Assalawma áleykum, búgingi ushırasıw qatnasıwshıları. Bizlerde úy ishi tájiriybesi tiykarında Agrobank mijozlar menen, klientler menen hár ayda úsh márte ushırasıw belgilengen. Ushırasıwdan maqset sizlerdiń búgingi kúnde sheshilmey júrgen máselelerińizge sheshim tabıw, yaǵnıy bizlerdiń kredit mahsulotlarımız benen tanıstırıp ótiw. Búgingi kúnde bizlerde kámbaǵallıqtan parabarlıq sarı dástúri tiykarında jumıs penen, yaǵnıy óz-ózin bánt etiw maqsetinde bizneske kómek. Yaǵnıy bul 17 millionǵa shekem beremiz. Orta úshinshi shaxs kepillik penen. Bul 4 jılǵa 6 ay lgota menen 25 payızdan er adamlar ushın, hayal-qızlar ushın 23 payızdan beremiz. Ekinshisi, Mahalla loyihasi dástúri boyınsha 50 millionǵa shekem beremiz. Bunda ózin-ózi bánt etken halda úshinshi shaxs kepillik, buǵan ssuda bolmaydı. Bul 5 jılǵa 2 jıl lgota beriledi. Keyin házirgi kúnde Ózbekstan Respublikası Prezidentiniń 60-qararı boyınsha jaslarǵa arnalǵan kreditimiz jaqında ashıldı. Bunda 2 milliardqa shekem beriledi, 100 millionǵa shekem úshinshi shaxs kepilligi yamasa ssuda menen. 100 millionnan joqarısı kóshpes múlk, yaǵnıy girev támiynatı menen beremiz da. Bunda islep shıǵarıw dep xızmet kórsetip beremiz. Sharwashılıqqa nege bere almaymız. Bul 5 jılǵa 2 jıl lgota menen. Bul 18 payızdan baradı. Keyin Prezidentimizdiń 312-qararı bar. Onda 5-7 jılǵa beriledi, 2 jıl lgota menen. Hayal adamlar ushın 19 payızdan, er adamlar ushın 21 payızdan. Bunda MShJ yamasa yakka tadbirkor firmalarǵa beredi, oborotı bar, keminde bir jıldan beri faaliyat alıp barıp atırǵan firmaǵa beremiz da. Главный másele, bul jerde eger kredit almaqshı bolsańız, dokumentlerdi tapsırsańız, uzaǵı 3-4 kúnniń ishinde tolıq pasport berseńiz, kredit shıǵarıp beremiz.